Vinaka Turaga ni rawa ni vakatara me ra tiko na luvemuni ena yakavi nikua. Na vakalevu na itukutuku ni sa vakarautaka vei keimami, na macawa tale ga ni sa vakarautaka vei keimami. Kerea mo ni vosa mai Turaga me keimami sa vakarorogo ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni Kalou, dau rogo masu. Keimami masu tiko ena vakabauta sega tale dua, na yaca i Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Na noda iVola Tabu ga ena Jemesa, James chapter 1. Cauravou kei na goneyalewa, keimami vulica tiko ena koto oqo na ivola nei Jemesa. Au na gadreva meu kauti keda ga vakalekaleka ena tolu na tikina ena yakavi nikua, James chapter 1, verse 2, 3 and 4. James chapter 1, noda iVola Tabu ena yakavi nikua. Kila ni da sa dede beka na loma ni lotu, da qaravi Kalou. Ia vuqa na gauna e dau yaco vei keda na leqa, se dua na ka yaco na noda matavuvale, vei ira na luveda, eda se lomatarotaro ga se vakacava. Tauvimate beka, se leqa e dua na ka ena loma ni vale, na leqa vakailavo, na leqa ni cakacaka, se cava ga na ka eda lako curuma. O keda eda bula vakaivakarau, au rawa ni kaya ena yakavi nikua, eda sa lako mai na bula ni slavery, ena bula vakaIjipita, keda sa lako mai na vosa ni Kalou. Kevaka e dua na vanua meda na rai kina ni da sotava na leqa, se cava ga na ka eda lako curuma na noda matavuvale, meda lesu ga ena vosa ni Kalou. Kevaka eda na gadreva meda na walia na noda leqa vakatamata, au vakabauta ena sega ni dua na vanua ena kauti keda kina, e. Yakavi nikua na nomuni iVola Tabu, James chapter 1, verse 2, 3 and 4. Kerea ni wili tale ga mai na tikina e 5. Yakavi nikua Vola Tabu vakaViti, dua e Vola Tabu vakaViti, kerekere, kerea ni wili mada ga mai. Tikina e 3. Ni dou sa kila sa vakatubura na dauvosota na vakatovolei ni nomudou vakabauta. Tikina e 4. Ia me tini vinaka na cakacaka ni dauvosota, mo dou vinaka taucoko sara kina, me kakua na ka e yavi. Tikina e 5. Ia kevaka sa lailai na vuku vua e dua vei kemudou, me kerea vua na Kalou, o koya sa solia vakalevu kivei ira kece ga na tamata, a sa sega ni dauveivakadinadina, ka na soli ga vua. Emeni. Vola Tabu vavalagi, rua, tolu. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete, not lacking anything. If any of you lack wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. Vakalougatataka na Kalou na tikina sa rogo rawa vei keda ena yakavi nikua. Au via vosa tale ga ena vica na vakasama e sa wiliki tiko ena yakavi edaidai. Kaya tiko vaqo na tikina e 2, "Consider it pure joy, my brothers and sisters." Vakacava vei keda na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena gauna eda dau lako curuma kina na dredre? Dua tale na macawa vou sa tu qo e matada, keda sega ni kila na cava eda na lako curuma. Sa veivakadreti vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Ke sa vinaka na nodaru veiwekani kei na Kalou, na gauna kedaru na lako curuma kina na dredre se na veivakatovolei, au vakabauta na yakavi nikua ni na cava? Eda na dau marautaka, se vakacava? Levu na gauna, vanua ni cakacaka, se i vale, qo na noda malumalumu kece. O yau dua au wasea tiko yani na vosa ni Kalou ena yakavi nikua, qo na noqu malumalumu. Eda sega ni kila vakadua ni cava na gaunisala e muria mai na tevoro. Ia kevaka eda vakadeitaki keda, ena dau cava? Eda na dau marautaka na gauna eda cava? Eda face-taka kina na dredre se na vakatovolei ni noda vakabauta. Vei keda na veiwekani ena yakavi nikua, matai ni vakasama au gadreva meu biuta vei keda ena yakavi nikua, dodonu meda cava? Consider it pure joy. Da na lesu ena Kalatia na kena wase 5 na tikina e 22 kei na 23, e tukuni tiko kina na cava? Na vua ni Yalo Tabu. Matai sara tu ga ni ka sa i koya na cava? Na loloma, na joy, tarava mai. Veiwekani, ena yakavi nikua, vakabauta kevaka e sega na Yalo Tabu, ko e vunautaki tiko mai na mataka lailai, ko e cakava na veisau. Veigauna kece ga kedaru na cava? Daru na bale, daru na bale, baleta ni cava? Kedaru se sega ni kila, ya na gaunisala e muria mai na cava? Na tevoro. Taleitaka e dua na vakasama e tukuni tiko qo, whenever you face trials of many kinds. Veiwekani, e rawa ni basika mai vei ira na gone, e rawa ni basika mai vei na watimu, e rawa ni basika ga mai ena veiyasana kece ga, baleta ni cava? Vosa ni Kalou sa tukuna tu ena yakavi nikua, face trials of many kinds. So na gauna eda se cava? Se wasea ga. Au se rawa ni face taka qo, au se rawa ni face taka qo. Veiwekani, toso sobu na tikina qai tukuna na Kalou ena tikina e 13. When tempted, no one should what? Say, God is tempting me. For God cannot be tempted by evil, nor does he tempt anyone. E? Sa qai tukuna na tikina e 14, but each person is tempted when they are what? Dragged away. Na gauna ga edaru sa cava? Lako tani mai kina vua na Kalou, qo na gauna e rawati kedaru kina vakarawarawa na vu ni ca. Macawa vou sa tu e matadaru, au sa via vakamamasu vei keda meda na yadrava na yasana oqo, baleta me cava? Meda marautaka ni cava? Ni da lako curuma na veidredre eda lako curuma. Au sega ni kila na cava iko lako curuma tiko na yakavi nikua. Veivakadeitaki keda ga na yakavi nidai. Kevaka e sa vosa ni Kalou oqo, kevaka edaru vakabauta na vosa ni Kalou, au vakabauta tale ga ni Kalou ena cava? Ena veivuke vei keda. E? Dua na gauna dredre keirau lako curuma tiko vata kei tinai Sefanaia ena vica na vula sa oti oqo, noqu sega tiko ni cakacaka. Vakasamataka na gauna ni siga ni sucu nei Sefanaia. Cakacaka duadua tiko ga mai o tinai Sefanaia. Keirau sa qai masulaka tiko mai. Ka veivakurabuitaki na ka e cakava na Kalou. Loma ni dua na macawa, au cakacaka tu ga mai na Moniti me yacova na bogi ni Siga Tabu vaqo, Siga Sade, me keitou cakava kina na siga ni sucu. Se bogi ni Siga Tabu au se qiriti ga mai meu lai cakacaka. Ia na ka e rawa ni cakava na Kalou. Au cakacaka tiko qo, so na cakacaka au cakava ga na loma ni 3 vua na aua, au rawata tiko e 300 na dola. Kau veivakadeitaki keda kina ena yakavi nikua, se cava ga na ka iko lako curuma, tauvimate, se sega ni cakacaka, se cava ga na ka iko lako curuma tiko ena yakavi nikua, count it all joy, e? Consider it pure joy. Baleta ni cava? Na gauna iko sa lako kina na vakabauta, na Kalou ena cakava vei iko na ka iko sega vakadua ni tadra. Let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete. Na Kalou duadua ga ena vukei iko mo cava? Mo matua, mo taucoko na nomu bula ena vuku ni cava? Na veika iko lako curuma. Not lacking anything. Sa qai tukuna na tikina oqo, au dau taura cala tiko na vakasama oqo. If any of you lack wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. Veiwekani, sa rauta meda cava? Meda malumalumu, meda bale tiko, baleta ni cava? Levu na gauna, o, okay, kemudou na gonevuli, dou masulaka mada ga me cava? Me vukei kemudou. Sega. Na vosa ni Kalou e semati tiko na vakasama na yakavi nikua. Meda kerea na vuku vua na Kalou me cava? Me solia vei keda na vuku meda rawa ni lako curuma kina na veidredre tu e matada. Veiwekani lomani, au sa via encourage-taki keda na yakavi nikua. Kevaka kedaru na sega ni kerea na vuku vua na Kalou ena loma ni macawa oqo, namaka, na bale ena yaco. Kevaka daru sa bale, veiwekani lomani, na Kalou se tu vakarau ga na yakavi nikua me cava? Me na vukei iko vata kei au. Au sa na gadreva meu tinia na vakasama oqo ena yakavi nikua. Veibolei keda, levu na dredre eda na lako curuma ena loma ni macawa oqo. Count it all joy. E? Marautaka, baleta ni Kalou e sa tukuna tu ena nona vosa na yakavi nikua. You will face trials of many kind. Sa qai dua na ka e talei kina na vakasama oqo, e vakatubura vei keda na bula ni cava? Bula ni vakabauta, na bula ni masu. Ni da sa cava? Ni da sa lako vata kei na Kalou oqo. Sa qai kuria na otioti ni vakasama au gadreva meu bolei keda kina. Levu na gauna eda dau veibolei wale ga vei ira na luveda ke sega na vuku. Ia na vakasama oqo e sema tiko na noda dau vakatovolei meda kerea na vuku vua na Kalou. Kevaka ena sega ni da na kerea na vuku, eda na bale yarayara tiko ga ena yakavi nikua. Eda na bale tiko ena veivakatovolei e yaco vei keda. Baleta wale ga ni cava? Ni da sega ni kerea tiko na vuku vua na Kalou me vukei keda ena veivakatovolei eda dau lako curuma. Loma ni macawa vou sa tu oqo e matada, noqu masu ena yakavi nikua, au sega ni kila na cava ena lako curuma. Sa noqu masu ena yakavi nikua ni da na veivukei ena veimasulaki ena yakavi nikua, me rawa ni vukei keda na Kalou. Ni da lako curuma tu e dua na macawa vou, meda na qaqa, ni da lesu mai ena macawa mai oqo, ena tekivu ni Siga Tabu se na Siga Tabu, eda na mai kaya, vinaka vakalevu Turaga na vuku, na kaukauwa o ni solia vei keimami me rawa ni keimami lako curuma rawa kina na veika keimami lako curuma ena loma ni macawa oqo. Sa na dua na noda masu. Turaga na neimami Kalou, keimami tacake tale vei kemuni ena yakavi edaidai. Keimami dabe tiko ena yakavi nikua Turaga, duidui na ka keimami lako curuma. Na bili, cakacaka e sega, na tauvimate. E keimami masu ena vakabauta Turaga, me vaka na nona marautaka o Jope na veika e lako curuma, oqo tale ga me tikina me bula na loma ni dua na macawa oqo. Masulaka na nodra bula cauravou kei na goneyalewa era sega tiko ena yakavi nikua, vei keimami, keimami tiko ena yakavi nikua. Na veivakatovolei ena yaco ena loma ni macawa oqo keimami sega ni kila Turaga. Eso ena rawa ni kauta mai na tawase, ena rawa ni kauta mai na veivala, e rawa ni kauta mai Turaga na leqa ki na matavuvale. Ia keimami kerea na vuku vakalomalagi Turaga, me na sobuti keimami ni keimami lako ena loma ni dua na macawa vou. Turaga, vuqa na gauna keimami bale yarayara tiko Turaga, baleta wale ga Turaga ni keimami sega ni lesu tiko ena nomuni vosa. Turaga, ni vukei keimami na loma ni macawa oqo me keimami lesu tiko vei kemuni na nomuni vosa, na neimami veiwekani, me keimami vakavinakataka me rawa ni na taucoko kina na neimami veiqaravi kei kemuni ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga nomuni sa vosa vei keimami. Keimami kerea Turaga mo ni vukei keimami na loma ni dua tale na macawa vou sa tu e matai keimami. Jisu na iVakabula. Na kerei ira wale ga na cauravou kei na goneyalewa, kerea ni ra gole cake mai me lagati na iotioti ni sere ena yakavi nikua.